Neli porphai nerkep ra achitim alomsi live kevangji pusi chesiklo tema, tame masap asapso chesik chedang lapen inut banghini pen kachingki kachethan amei ke jasemet pet rat ameipi ke penap si kedo kedo ponpo apot jo, lasi laso aphan abang kaprek prek lapu kachingki kachethan lapu chika jivir jivir dam apor enik chetlo. Si the punoi punoi jasemet pet kadokave jirpo jirpi do-an lapen angkangpi Karbi Anglong arat do-an aphan, Facebook jirpo jirpi do-an, live nangkelang do-an abangphu bangphi do-an, do-an aphan sitame Thangthang niphai isi mate Karbi atum ningkan arjon aphan isi keme kechok pu kehok pon Karbi ningkan kimi pu lasi kadokave do-an aphan tame aphrangsi abangke Karbi ningkan kimi akardom lapen ahirjume pajir-iklo. Angkangpi rat do-an aphan, jirpo jirpi live nangkelang abangphu do-an aphan lapen anparta me adap kimi akardom. Lasonthotsi labangso ke aningkan along ansose anuttin abangphu tame klem-e tame kachingrum kachingri pen chenglok, kachinghon pen kachepathe pen keme kechok do-an tame lapusi atovar keme, jakong keme, bidi keme pu abangsi chepachoi ponpon pusi ning theklo si kadokave do-an aphan tame ningkan kimi ahirjume abang pajir-iklo. Si neli live kevang jasemet pet non neli adap ke live ke penang pinung vangve tema, teme akenangsot do abangke mo arni kangsam pen lo pulotangte Karbi ningkan kimi nane arong aje doji, kelun kekan doji, tame la kelun kekan rong aje along do-an tame nanglitum non apor jasemet pet Karbi atum kachingrum kachingri labangso kachepathe alam abang thanpon lapen pinpurponsi kemeji lapen Karbi atum akachingrum akachesong aphuthak ta pinpurpon thanpon abangsi akemeji abangsi halabangsi matha lasi anuttin tame havar ingkoi ra throk Karbi Anglong atok ono Karbi ningkan kimi konatsi kebi ma, kosonsi kebi ma, konat kopu ma, lahai kadokave abangke nanglitum pangdak ponpo lapen penap jasemet pet labangso rat ameipi kedoji aphan abang ta penap pangdak ponpo pusi halabangke ning theklo. Nale. Si amutpi alam abangke mane pen kachesorsa nangji pu aphan neli live kevang kali. Kachesorsaji alam ta ave, kachejongji alam ta ave, kachipuji alam ta ave, angkangpi non alom rat angbong kadikdak sai alamsi, kachi kipu ke Litsong Rongphar aphan ta hailo mane, kipu ke komane aphan ta hailo mane, komane abangphu aphan ta hailo mane, konane lam kachetonte ta hailo mane, tame akechokche alamthe abangke khei angbongsi alam abang dokoklo. Akechokche akanahok abangke khei angbongsi akanahok abang dokoklo. Lasi isi pen abangke neli pi apotsi atumi tumi dik pen kacheklang ta kangtungtelo, ning ta ke-oilo, katherak ta katheraklo, ning ta kejangjelo, ning apun ta kephophelo. Ilitum lang-ik sinang, neliphan nangpudet pu abang le neli pu kali. Neliphan pu nang pulote neliphan kaprek ke thangnat ta nangpu thai ave lapen neliphan nangkejong lapu akarsik pu ta kali, kadokave ta theklong. Tame neliphan ethevet le nangpunoi, komane aphan ethe le punoi. Ma komane aphan le jongnoi, komane aphan le criticize noi, kachi criticize ke ilitum Karbi angbongsi chi criticize ret mati non ilitum. Neliphan me nangpunoi, heno nangpunoi, komane amuka aphan me le punoi, heno le punoi sitame, kachejong abangke Karbi hijansi chejong ret non ilitum. Akatherak meme ke hala mati. Karbi Anglong along, non Karbi Anglong arlo kedo akeche akebi atum. Karbi Anglong arlo kedo kaprek prek akhei atum aron re pen longle nangkecherai bor-i, alongle pen aron re pen nangkedo bor-i, aro kaike Karbi akhei aphan nangpinrem, nangkeber, lapen anparta me nangkelangrem, lahai kadokave aphuthaksi rat thurpaksi non abang kachesong atomon japlo halaso pen Karbi Anglong arlo aron re pen kedo kaike Karbi atum pu nangkelang phlot atum abangke non abangke nangkaphere, ardi nangkipi, lapen man nangkipi ajakong abangke non Karbi atum abang chelongloklo. Karbi Anglong arlo kedo akeche kebi atum abang, Karbi atum chingrum tanglo pusi non abangke Karbi atum aphan ardi nangkipi, nangkaphere, lapen kai a-Karbi kalilo pusi nangpangtheklo. Halasonthotsi Assam angkangpi tame kai Karbi komatlo, Karbi kosonlo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong kosonlo, kopulo jatlo pu, halaso nangkaningje, nangpuver nangkan ilitum aphan nangkehijim nangkhinde atum abang ta Karbi atum akachesong kosonji. Karbi atum kachesong ko-an abang pangjangji, pangtangji, lapen ko-an pachunji. Karbi Anglong arlo kachesong atomon asonthotsi Assam angkangpi ta pajap nangpo pu abangsi ahokpet abangke Assam angkangpi ta nangpangtheklo nangpulo. Tame non abangke bang akhei atum ephan nanglangphrong, amek nangchibiphrong, Karbi Anglong arlo tame Karbi Anglong along kedo chekomrong. Do kedo sangrang, kedam sangrang, keklem sangrang. Ta non apor si ilitum abangke eklai vet nangji apor, jong hele chesorsa alam ong, jong hele ning chedokde alam ong, jong hele ning chingsamse alam ong, jong hele chetonte alam ong tame. Rat ahongjai along kachetonte alam, non lahai alam ta ahokpet ke rat ahongjai along neli kaningje nangji alam ta kali. Ta sai jokje neli ningje nangkoklo. Apotsi non apor ke badu noi, jat alam pen noi, Karbi atum eklai vet kedo kachepaklang nangji apor. Halaso apor si ilitum abangke kachetonte, kachepatherak, kacheputot, kachejong, kachesorsa, kachekhinde, kachepinrem, ha memes kaselam, ha kopine video kaselam, ha kopine kachepinrem tap, neliphan nangselamle pen badu aphan le selam noi. Badu aphan le selam noi, neliphan le selamle ta, komane Arleng Kesar aphan le selam noi, komane rat chari klembang aphan le selam noi, badu aphan le klem noi ta non apor ke ilitum Karbi hijan angbong kachepinram, kachepinrem, kachesorsa apor kali. Tangte non labangso apor si ilitum komane aphan kasorsa, komane pen kachejong pu, la non apor eklai vet kedo nangji apor, isi angtong isi vet kachepado nangji apor si ilitum abangke methang angbong si kachington, kachingthi, kachesorsa, kachingnekchoi, kacheber, kacheparem, kachivung, kachesan pen chenglok angton. Pulo tangte lapen anpar ilitum kilu kachepaklang angdeng kopisi kedolang. Reset lo, kai a-Karbi kalilo, kai ason kalilo, kai lapu kalilo pu. Non apor ason son si ilitum eklai vet kedo nangji, kapathir nangji apor, karjap nangji apor, mane, kacharchak seroi nangji apor, jakong kachepathi seroi apor. Halaso apor thot si ilitum abangke kachesorsa, kachivung, kachesan pu. Lapen anpar ke Karbi akhei akilu pu ke lapen anpar ke chepaklang ethai avedetlo ilitum. Kaita lu bom, kai pen ta lu, non ta lu bomlang pu halaso abang si itum chepaklang kangtung ma. Bang atum kachingri nangtheklong si abangke nangphere, ilitum abangke halaso kachingri abang si ilitum abangke kachitur. Apotsi laso mane therak ta meme, ning ta duk meme. Non anta ilitum abangke laso angdeng si dolang. Party angdeng, party angdeng chesorsa nang, chipu thai avelo. Party angdeng chipu nang. Party angdeng kopima keklemji, klem nang, chesorsa nang, chi-criticize nang, chejong nang, akemang kechun, kechun chelam chipu nangpo. Lasi party pulo ke. Sitame non apor bang Assam angkangpi, Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong ke nangkedo, kethak atum nangcherai bor-i, nangkeber, nangkelangrem ver atum non ephan nangphere apor si, laso kachingrum kachingri apor chot si ilitum abangke kachesorsa, kachington, kachingthi, kachingnekchoi, kacheber jat pini angton ta. Atumi ta neli komane a-party aphan neli pupe. Atumi ta ako adap along, arnisi along men kaprek, kaprek, kaprek anong nu nangjolo, kaprek, kaprek vanlo, lahai ta lam klar chipi-etlo, atumi abang pulilo, o, komane aphan neli lam poi kipi nai kenangsot do pe, mane aphan lakh phot, ako mane aphan lakh kre phot, hala ke neliphan ne nangkipi pu ta di ako neli ke chingki, chingki ke ako neli chingki ta chingki longle. Hala ke bang ha, apran kedamjui atum aphan, phangchohem atum aphan si state government pen lakh 10, lapen council pen lakh 5 kipi atangka puchot ke lake. Laso abang kala, lahai ta kaprek prek anong no kejo dap dopiklo. Pini arni anta neli apor si kachetonte-lo, keso hele mu kecho atum mane le kachingki kachethan apor ta avelang, komat komantu nong keso haso neli langdun apor ta ave ta ambulance jat pini puke chobai ke aphrang chobai bomlo. Lam kapinja pini ke aphrang theklong bomlo tema. Lasi laso apor along abangke kopi koson ma pu halaso lam klar abang neli kachipi nai kenangsot abangke do-e pu abang lasi neli chinilo. Lasi lake lalo. Lasi penap rat ameipi kedoji, la rat ameipi kedo abangke ahokpet abang neli, jasemet pet neli katherak, ning ke-oi lapen ning duk alam si neli non chepaklang-iklo. Neli badu party, badu abang pu neli sorsa se badu party pen alam kedo noi. BJP pen alam ke, BJP noi, Congress noi neli kaprek thangnat upelo. Te badu abang pule do noi Karbi angbong lam kedo ke non apor ke lake emethang si eman kachejor, emethang si jakong kachepabop, emethang si kachepatherak, emethang si kilu chepaklang. Non apor kachingri karcha apor si itum laso angdeng chepaklang ke lapen anpar ke kilu bom akhei lang pu kachepaklang ke akaprek avelo. Lason. Si penap abangke, rat ameipi, dak rat ameipi dong abang si, chethanpo. Chethanpo, charjupo, lapen chekroipo. Chekroi kachesonglo pulo tangte, lakh 5 Karbi si chesongpo, kachesongselo pulo tangte, laso angdeng si riponpo. Apotsi, Penapsi jat ta dengpon ponsi, penap abangke Karbi Arani pusi penap abang ahoklo, khei apharman lamrai kedengpon amei. Lasi penap abangke angkangpi Karbi Anglong angkangpi tame penap abangke kangkir kepha bisar si klempo. Labangke kachingri aphan man kipi, kachingri aphan kapathe, Karbi atum hemtum isi kachingki pahemso, Karbi atum hemtum isi kachingri angthek halabangso chepaklang, lasi kadokave do-an atum same penap abangke, penap arnisi si det abangke, Karbi Anglong hithi kulat do-an abang penap abangke kachingkirji aphan abangsi kadokave do-an aphan tame pachini-iklo lapen chuni-iklo labangke nelitum kadokave angbong chingvai sar pensi labangso alam abang cheprai-iklo si penap abangke amutpi abangke Karbi Anglong kangkir abisar si penap abang bangpo hemtum isi Karbi Anglong ingkir klaksi Karbi Anglong kachingki kachethan khei isi kachingki kachingvai pu halaso bisar si manpo. Lasi ahokpet abangke lata laisonlo lapen penap abangke All Karbi Anglong si monit kachingrumji apot asapso rush cheji, chingrum cheji, chitu cheji pusi tovar kedam kevang nane huri bohong lahai kaprek prek ta konane konane ke jongsi monit jongsi pine bomlo pulo tangte athe penap abang rat si kachituji apot lasi penap abangke Karbi Anglong angkangpi hithi kulat do-an tame penap abangke arnisi si det abangke kachingri atomon aphan abangke labangso angthek chepaklang pen hithi kulat do-an tame chingkir jak pensi penap abangke kachesong aklam along nangpaleji aphan. Ba jongsi kachesong aklam jongsi nangpalele puvoiphit pusitame kangkir abangke penap labangso kachingri angthek abangke angkangpi Karbi Anglong kangkir kepha pen isi kachingri angthek chepaklangji aphansi choningri-iklo halabangke. Nelitum ahin pen ke ingkirvek nangji pu pupe sitame kangkir pen kachingri angthek chepaklangji aphansi choningri-iklo athe penap ke angkangpi arat ke labangso kachingki kachethan kachingvai alongsi paman pon-ikpo lapen pado pon-ikpo lasi adak abangsi. Ijat tame ilitum khei angbong akechokche konat kopi pisi akechokche kedo ma, kosonsonsi chepakeng nangji ma, konat alongsi chepakeng nangji ma, kopi alongsi chepakeng nangji ma, keme kechok future kerangji lang apor koson kopisi keklem ponji ma, kosonsi keklem nangji ma, halaso abangsi ahokpet abangke penap cheparai pon palsi penap ma penap det abangke Karbi Anglong kangkir arani asonsi penap abangke manpo. Karbi Arni lapen Karbi Anglong ingkir japsi, ingkir klaksi, Karbi la-ansi kachepathelo, kachingri la-ansi chepathelo, penap abangke Karbi Anglong kangkir pu abisarsi penap abangke manpo hadak abang isi kachingki, kachethan, kacheparai, jasemet pet tovar tame damphun vangphun joike aphan abangke penap ke arnisi si det abangke halaso aphansi manpo. Halalo. Lasi laso kachesong kechun pon-i dak ning kangsam kangsamsi dolo athe laso kachesong ha kecheng pen pulo rat pensi kecheng, kejuta rat si kecheng pu lasi penang nangtum abang pulo, neli thihek thihek pensi pulo, neli live kedam apor panam dolo, penang atum abang pulo, Rongphar ke election kethurji tangho, mane party kesengji tangho, konane lapu-i tangho pu, neli election kethur akoi nangpi do, hala ta neli lam klar chepaklar-etlo, neli election non laso assembly election neli election thurthe. Hala ta kecheng chenglom lam akoi nangpipiklo, halaso lam klar abang chipilo. Party kesengji pu pai ako akoi van neli. Party sengse pu ta akoi ta aphong phong ta laso lam klar abang pi-etlo. Thek ke beri atovar lok si kiri mati. Akoi hala abang ta neli lam klar pi-etlo. Amutpi abangke penap penapdik jongsi neli komane achatai along, komane aparty along, konane jongsi neli jongsi ning, neli jongsi akamatha jo, akachis, akamatha do pulote haladak abang kali neli nuvet si kali damthui neli. Neli nuvet si damji, neli konane kedam ma, mane aphan chepontoi, mane aphan damtoi, isi a-team monit bang 100 chepondet, bang 200 chepondet, bang 3000 chepondet pu hala kali. Neli konat ma kedam, neli nuvet si damji, neli phit nangkarjap atum anta, halatum anta non chesong rapet atum anta neliphan nangpajong nang. Keme te neliphan nangdengpo, heno pulo tangte neliphan nangdengdedetpo. Chok te neliphan nangdengpo, chokche pulote neliphan nangdengdedetpo. Tame neli si konane party sengji, komane parjabi tang pulo hai anap alam kethang na tame ha kecheng mane ningjelo. Karbi phurkimo ke kaita do. Chesong, chesong, chesongpo party sengdet. Chesong, chesong, chesongpo nane song sengdet. Chesong, chesong, chesongpo hanane ponruk, hanane palutruk hala songsi klemdet ti lasi. Non laso kachesong ke Karbi atum isi kachingri, kethur, karjap, isi mek keprang atomon si kejapot, labangke laso ateng pedovet nang. Lasi amutpi abangke, neli atoi pen neli, atoi neli, asap neli isi Facebook statement neli, atau status neli tok. Ketok abangke, laso kachesong ke Litsong Rongphar le keja kali, apotsi Litsong Rongphar amen en pen kachesong abang pabopri. Pini arni an pohoi pak chodeng ahepi apotlo. Pini arni an pohoi pak chodeng ahe, pini